Lumo jotono na hambai takurok bukurok nong thaniwo ang mane sajo nayo tamung ga an nogo an munaino ang bini bai naina hne tui hemena nogo peraino ek mas kara naima hai choli tongo ganam naikha ang nai ko susto bong khabo hamuya koi saisronga ang ko pararogo thana ni mono bukharok ungkui tono abose hotat te bo ba hai 13 tarik ni dino oba haike 7ta somoyo tipin doga korok khlaise bo tongo nge sutunya hne badum thangai bo ba hai 1 minute ni bisingo kemai thangmani obo mane ang babai malia takur bukurok tamni sajinai jotono mane bukha tam thakang kun samalia ang nab naituka logino je kemama login an busaro bebong naituk bakya pura thana thuni efara khlai jotono jagana ang oba hai taw sam khlai tong je ani shokti tong sa ang taw sam khlai tong hai pana ani munai no ta khonang mana muchungo bi deho panong tho bini jes pan tho takhor bohro ju nuk tong kang ka kai on number o channel ano kisa chaijo khaibe di je nuk nai je ungko nai ano kisa o channel number ano manna bagai call khlai sa ho jabadi takhor bohro tai abin bagai bo toma Christian nung tho toma Hindu tho joton suri jabadi manani bagai nini manai noro hai sung hai ba hai normal bo nini nok jaga sia da hai ke to bo kun phani sia mane bogban je bono boba hai ke jormo rakha kichu pana sia bo ekta 1 টাকা 2 টাকা পয়তো rang sia bo churu tangai charna ni obismi bini shu bini laibo oba hai kore kun phan kore juta bo kore yakungo churu pen shirt pen ka kasi color chumja gai pen ni long ha pen kanjak oba asung no botai nok jaga sia kun phani sia bo nongkho ka no botai nok hamna bo sia tai bane takhu bukhu tamo nukhai simi sinai oba hai ta bini cherai puron simtui do ma hai cherai simi to ingya ma ka hamno tongmani bo hotat khlai bo ba hai 4 mas ni bisingo kisa chori hame hai ngai oba hai nujak tongta bini problem age ke ekdom ka ham bo niji nok ro sini tong sini tongo ungkui tongo ba an nok oba hai problem nukja be bokrok disturb nukja gota gai sung mungko motai rok da nang nei ko Christian pano sung hamna bagai khlai kya au ba ang joton khaibe kya khai ko habo hamre ka ang bono ga hamre a koi se tabo oba hai 1 second bisingo bom ting thang ko mane ojar bo sawo tam sajene bo thingno naikha naiphono bo kama nai obo hn to sawa no je ojarong ni koktai ko ba hai ko taw nangai bo tongota murik ya ekdom main firi khlai singba hasi khuchi khlai ang bai se binu kumu songra bai ko tong layo cha layo muni layo oba hai mamang sibo obono sungcha bai meya bo at ka ta mongke bo jemon amung bushak puniro hongkai bini nukjago mane tamje samurok botho kai tongo sa ding ke sakha chai ta sa ding ke chai oba hai rok tai ko habnang bin bai kher khlai tong ta bono adino borok kobong ma tong adino bo nogo borok tongkhano bono 1 second bisingo kebo to keba asu romi ton meya iko joto ras te khlai tong meya khel khlai ga samuro ta nang bule ngai oba hai rok tai ko ga bo dikhin nongkhol langkha yang dogo soja gate chimi chu khula tom to ma to no ngai oba hai rok tai ko kai lukorong nang sanam busongo je nungnai lukorok kisa suri jabai di mana bagai ngai takhu bukurok lukorong nang sawo ungko mana ni bagai je nungnai ako nai o senalo o nambaro kaham khlai ma ka no kolok khlai sa ho jabai di